Hi Manailin, happy birthday. Wish na ko nga hinaut-unta nga hatagan pa ka sa Ginoo ug hataas nga kinabuhi. Kauban sa imong mga mapinanggaon nga mga anak, mapinanggaon nga mga apo o ilabi na gyud sa imong bana, no? So you are so blessed kay nakaabot ka karon sa imong edad nga bisan pa sa imong kahimtang karon apan lagsik ka o maayo ang imong panglawas, no? Ayaw kalimot nga palangga ka kaayo sa Ginoo o palangga usab ka namo nga kami nga imong mga igsuon o labi na palangga kay ka sa imong mga anak ug mga apo. So that's all. Thank you and once again happy birthday. O ginapunta nga bisan karon nga adlaw malipayon ka, iwis na ko nga hangtod sa pipila pa ka adlaw, hangtod sa tibok tuig, kung maabot pa nga tuig, malipayon gihapon ka. Always happy lang yun ta kanunay. So nalipay ko nga ikaw nga akong igsuon nga buutan o mapinanggaon nga inahan. Happy birthday! Advance birthday Len. Ugma pa man ang birthday ni mo, ipakuha na lang na ako kay wa ko cellphone. Nya, kumusta ka na? Musta ka mo tanan diha? Kaya na lang. Mora na? Ma, hi ma, happy birthday ma. O ma, ang wish na ko si mama. Nakakay manglawas. Pinangga kay kanako ma. Basta kung ani lang ko. Nakay, pinangga juga na ko yun. Wala ko, wala ka. I love you, Love you ma. Mahal ka na ko ma. Mahal juga na ko ma. Tinood lang.